160. sinistra e poi a destra. Sì. Al porto di Passo Vezzena. Praticamente il corso d'acqua è la conosciuta di Borgo Valsugana, Pergine. no sbandare.